Kaya ito agundaway gagayon kaya nakabsat kaya datayo manen dito'y pagtaingan da Ma'am Virginia Galamay Garo and of course ni Manong ken tapnon tigasta ket umay tayo ipaay danon detoy in paaymet nga tulong ni Engineer Noel Agngarayngay nga dati nga kabatsan da kinaubinganda gagayon ken kabsat ngem kareng ti agundaway ket agnana edan iti mainland USA gagayon ken kabsat isut gapuna ngem may tay indanon gagayon ken kabsat argitoy ket para kada Keishel and Rina gagayon ken kabsat idi naipadanon tayo mga kaibigan di pakpakauna nga special presentation no special feature iti JCQ Agngarayngay Foundation gagayon kiramsat ket adu dagiti agchat-chat ken of course nangiya paaymet ni Engineer Noel Agngarayngay ken ti pamilya na nga isuna ket nakabasemet iti San Jose, California, USA gagayon kiramsat. So karita gundaway intayo makasarsarita ni Sir Tony Garo ken ni Ma'am Virginia tapno ligasta ket agyaman da kadagiti nangipaay karaytoy nga kasapulan da Keishel ken Rina. Kalpasan ani i-launch ti JCQ Agngarayngay Foundation ket adun dagiti kaprobinsyaan iti Ilocos Norte nga agtawtawag ken agchat-chat iti biang ti JCQ online TV hotlines adagitoy ket agkidkid daw dati tulong adagitoy ket dagiti makita at talaga nga agkasapulan para karagiti pagkasapulan da iti innal daw aldaw ken agdadapayen dagiti agkidkid daw dagiti maigatang ken nayon nga oserenda para iti medical assistance. Kalpasan dagiti nagsasaruno nga special features ti JCQ Agngarayngay Foundation babaen iti panangidadaulo dagiti executive producers ti JCQ Agngarayngay Digital Media Production ada Mr. Amante Agngarayngay ken Mrs. Odette Agngarayngay manipod iti Reno, Nevada, USA ket adun dagiti agipapaay ti tulong para karagiti makita da at talaga nga agkasapulan ti assistance adagitoy ket taga probinsya ti Ilocos Norte. May sadituyen ni Engineer Noel Agngarayngay nga agnana edmeten iti San Jose, California nga isuna ket tubo iti Barangay Sangil, Bacarra, Ilocos Norte. Kalpasan anabuya na ti sitwasyon dagiti anak ti batch na ani Mrs. Virginia Galamay Garo ket nalukag tiriknana anang ipaay karagiti kang runaan a pagkasapulan da Keisha ken Rina adagitoy ket miyembro ti PWDs iti nasao a lugar. Dagos met at tinurong manen ti JCQ Agngarayngay Foundation team iti pagtaengan dagiti family Garo tapnon ti kasta ket naiyawat dagiti inpaay ni Engineer Noel Agngarayngay ken ti pamilya na iti San Jose, California, USA. Napalausmet ti panagyaman dagiti naganak da Rina ken Keisha dagiti inpaay ti family Agngarayngay. Naimbaga oras tayo amin kabsat. Kada ito'y apo aldaw yamyaman kami unay nga iti kabayag nga tiyempo nga inalagaan mi di anak mi nga dua hamin yam nama pulos tagtawon da pa yun ti 31 ken 22 24 nga adda pa laon di kinayat ken demteng akasto ya tulong kada kami yamyaman kami unay kani Apo Dios tadi na kami matla binaybayan nang unay pagyaman mi mat da Sermante and Odette Agngarayngay family ang runaan na matagyaman kami Apo dahil nang ti donor kan nang sponsor tatang nang ited ni Sir Engineer Noel Agngarayngay and family Apo awan ammomi nga pagsubad
No dinalaing ti mayarkararag tapya sa lor at kankirag yo. Ket sapay ko maapo tamanayong kayo pa agbyag. Ket adupay tingkay tumatulungan amarigrig at akas kada kami. Ulitek apo ti agyaman unay kada kayo. Thank you kada kayo amin. Nembaga aldaw tayo kakabsat. Agyaman nak unay, dito umayo intulong, Engineer Noel Agngarayngay and family. Yan, kastamit apo ti JCQ ang Sagay Foundation, babaen kay ni Sir Joey. Ket sapay kumata dito yung intulong yu apo, ket dakkel nga tulong kanyami, ken kastamit, ti makunami kakabsat ket agyaman kami ket ni Apo Diyos ko matimang tetipiya kired kan salot at yung agnanayon ken adupay nga parabor iti dumteng iti panagbiagyo tapno di kasta at adumet ti matulungan yung kaskada kami. Ulitek manen Apo agyaman na ket ni Apo Diyos ti mang tarabay kadatay iti agnanayon. Ma'am, nasingad ba iti pamilyayo kada Sir Agngarayngay ta according kay iti information ma'am ket kas lang nagkakaubingan kayo nagkakadwa kay sa kana idi babalasan kay nang ma'am. When sir, nagkakaubingan kami, kan nagkakadwa kami nga talaga sir. Yung na may dag bakasyon dito may daman iti ma'am. Naminsan pa nga naputak nga nagbakasyon ni Engineer Noel. Ti umay sir kat the mother na kanigiti auntie na. So umay damot no ko sir. No saan kat ayabandak no kay Jay Balay na. Yan, sir. So ma'am no adape dagiti kayat mo nga ipadanon kadagiti tagasangil nga dagiti ket agnanaed iti mainland USA ta ado iti mga ayat kada Kayshel ken Rina ma'am. Kakabsat nga naayat nga tumulong. Sapay ko matalyaw da kami ken malaglagip da kami nga kanayon ket pagyamanan mi dagitoy nga maitultulong yo kada. Ti panagtulong ti pada a tao, ket awan iti katukad na. Adaytoy ket dalan ti Dios. Tapno ti kasta ket dagiti kakabsat nga agkasapulan, ket maipaayan, ket maiparik na. Ti panagayat ti Apo ana marswa, kariti anak na, anakurkurang laeng, ti pagkasapulan da, iti inaldaw-aldaw nga inda panagbiag. Ti JCQ Ansagay Foundation, babaen iti panangidadaulo, the Mr. Amante Ansagay, ken Mrs. Odette Ansagay, iti Reno, Nevada, USA, ket agyamyaman, kadagiti kakabsat, nga addaan na inbalutukan a kapanunutan ken rikna, tapno di kastakit maipaayan, dagiti kakabsat nga agkasapulan ti assistance, kang runaan na, ket mapaspasanan paylaeng, dahi ti mapagbutbutngan, a COVID-19 pandemic, iti sangalubungan. Manipod, iti Barangay Sangil, Bacarra, Ilocos Norte. To'y pagayam yo, Joey Cordero Kiawit,